Mubunge wa gicigo mbunge kia Imenti Central, Kirima Nguti, niaugite Rais Ruto niwe wamwirire Gachagua niwe urigairie witi na mbere gicigone mbunge kiawe, na nikio gitumi agwatire mbaru Kindiki kunenkerwa giti kiu. Akiaria ari nteere cia Kiagu, aria bakuthingatene na mubunge wa mwekuru Karambu Kailemia, Kirima augite ari na witikio nandi akari ba gicigo kiu bakona matunda kuma kiri thirikari, ni aria kinya onekete kworota rwang'i rwa ugambithania, akiuga koti itikuthikira uge bwa akari, akiuria rwang'i ruru nandi kurita ngugi yaru. Na mubunge wa mwekuru Elizabeth Karambu Kailemia akiuga kwa miaka iiri iria Rais Ruto ethiritwe ari gitine, ethiritwe akibangania ngugi na nandi Akenya bakona maendeleo bukatha kagita kau gatigere. Mutugi Kare ari na nteto iji na njira indiku. Tutegara twina bata nae. Nabo giita riria bakeeja, tukabeera atiri, nontu bui bwatwirukire, tigeni gutucwaa nandi. Ni migambo ya mubunge wa Central Imenti Kirima Nguchini, uria augite mwankene jwa 2027, akari ni bathure atongeria kuringana na ngugi iria babaritirite. Aria nkuruki augite Rais William Ruto aberire gitumi mirandi ya witi na mbere ite gukinya gicigo mbunge kiawe ni DP wa kabere Rigathi Gachagua amiingaira, na nikio gitumi betikiririe kumwinga obisi, akiuga nandi agatigira kugira DP Kithure Kindiki, uria Rais Ruto augire atonya mirandi ya witi na mbere ikonekana maturene jao. Ndero ugwe kiria uti habari, uropinga maendeleo jenu. Turenda kurita uu tugwikire uria ugetikiria maendeleo jenu. Ndoria nuu? Ndero i Kindiki. Ndauga ikethwa nuu ugathithia maendeleo ri, uuni uti muntu uri jawa. Kiria nkwenda i maendeleo kiri antu bai. Bunge Kirima norotete rwang'i rwa koti, akiuga ni rutumite Meru ithire iri thinene thaa iji, na nandi akiuga koti iji ni itie gutonyera rwang'i rwa mbunge. Migambo iria igwati mbaru ni mubunge wa ekuru Elizabeth Kairemia, bakiuga rwang'i ni rurite ngugi yaru. Bubwijite nyuma ya koti gutejaniria ati Kenya Kwanza niyo iri na abunge baingi kiri mbunge inene. Koti ii nayo ikatugitaira mantu jaria ou wairwa mbunge, jaria tukuuga ijo mega. Kethira biama bikuuga bigwatane, to bagwatane, ti haki yao, indi no bagwatane. Bakaewa advice, bakerwa, "Nthieni, kinya ri ringi bujuririe." Kwou, please, Mwarochi ategera antu baku, kenda nabo batiga gutugitaria. O tweteta tukagitarua, kenda mantu jetu jabua Kenya iji. Antu ibarite ngugi yai? Antu ibarite ngugi yao. Ethira iruringira thithu i mbunge, iweta ngura nontu niwe speaker o mbunge, ni respected. Let that ruling be respected. Auga uu ni uju igwite uu. Auga ti uu igukare ti uu. Na atwi jakagitwa i Martha Koome na ara tukaja heshima. Na twamwa askari bang'ani. Na atwi jaria jakathithua na ni executive, tukaba heshima rithithitie atia? Ring'ani, antu bagaita ngugi iria iri yao. Atongeria babaritie ntere cia Kiagu, mukuune kagitene karia bagwikitie mibira ya ruji kiri gikundi kia Gaitu Gutia, mibira iria Kirima arakubitie kiri mubunge wa Ikuru, na atongeria baba bakiaria bethira bakiromba akari kwa thirikari ya Rais Ruto kanya baritire ngugi, bakiuga mianka iri ikurukite iriari ya kubanga thirikari yawe. Tontu Ruto natwirite arenda miaka iiri ya kwerekania nthiguru ambirie gwita ngugi. Mwaka jwayo kwambiria gwita ngugi juriku? Naritire antu wi? Kenda twona bwa kwija kwira antu kairi. Kirima auga miaka iu iiri iri ikubangabanga. Ugiaka nyomba wambairie na foundation ka ti u? No ukarega gwaka foundation injega nyomba iu itibua, yomba kumomoka. Na utiona foundation ni irija inya mbeca inyingi nkuruki inya gukia building. So, kagita gakai bukona changes. Bukona changes. The economy ni buja buji, lakini gutina mbeca mubukona inya ni nkuigua. Kongumu kau. Lakini tweni ndagika ii nkai mbeca iria itiri ii, nontu ma contractor batiri ii, nandi mbeca iu icio ikeja kuthiurukania na ana baatwi. Kana ni atia? Ii, kwou bumwendeni, mweni metho. Mweni metho. na imbiji akatimisa maadi jaria jonthe athithitie. Kuuma gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutugi Kare.